Ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-ik. Ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, wid-nni yettawin lewhi-k. Ah, ah, ma tecfiḍ-d i ddewla-nsen, ah, ah, wid-nni yettawin lewhi-k. Slen-ten akken yeɣlin, necreɣ-d seg-s taciṭa, necfa s mi nɛedda di sin, tura gezmen-tt s lǧetra, gezmen-tt-id widen ur nessin, ur qudren ayen teẓra. Ah, ah, susem ay ul-iw d-ittmektin, ah, ah, ayen akken iɛeddan yekfa. Axxam iqewqawen! Azul ihi fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Ttwaliɣ akk kra lecɣal akkenni ur yi-ɛǧiben ara, tineggura-agi. Aṭas i ttwaliɣ, ad hedṛeɣ ɣef les Kabyles, ad hedṛeɣ ɣef les Algériens, les Algériennes et les Algériens, donc les Kabyles algériennes, algériens. Ttwaliɣ ussan-agi yiwet tmeṭṭut teɣli-d fell-aneɣ, ay atmaten. Yerna tessen taɛrabt, tessen taṛumit, tessen taqbaylit. Teɣli-d a xuya fell-aneɣ, f Iqbayliyen. Ɣur-k ayen ad twaliḍ. Am akken ur teẓra d acu umi qqaren aɛerbub, am akken ur teẓra umi qqaren aqbayli, am akken ur txeddem ara la différence entre la culture n waɛraben, la culture n Iqbayliyen. Maɛlic. Mbeɛd ad twaliḍ les Algériens. Les Algériens-agi, kra aṭas i walaɣ les vidéos-nsen. Vive l'Algérie, تحيا تبون, un, deux, trois, l'Algérie, un, deux, trois, wihin, ssiɛqa, ad yettuqqa drapeau, a sidi. Mbeɛd mi t-id-ṭṭfen, ɛla tawin à l'aéroport, as-qqaren, je partirai pas, je partirai pas, je partirai pas, je partirai pas. Ɛeddin imawlan-ik, a mmi-s n leḥram. D acu txeddmeḍ dagi? Wa ḥeqq Rebbi, ay atmaten. Ar nekkini, a les Algérianistes akken llan Kabyles neɣ Arabes di Lezzayer, ar nekkini ilaq-asen un certificat médical d'un psychiatre, dagi di Fransa, mačči Saɛid Saɛdi, Marseille, dagi di Fransa, mi d-yewweḍ ar dagi, ad iɛeddi ar psychiatre, ar psychologue, ma ad yeqqim neɣ ad yuɣal. Ttwaliɣ-ten, vraiment, ur ẓriɣ ara kan, ur ẓriɣ akk acu-tt la race pourrie-agi i d-inulfan, i d-iruḥen ar dagi, rewlen-d i lhemm, rewlen-d i lḥif, rewlen-d i tneslemt, wwḍen-d ar dagi, bɣan ad d-awin lḥif, ad d-awin lhemm, ad d-awin tineslemt. Je me demande d acu-t lǧens-agi i d-neggra akka tura. D acu-tt la race pourrie-agi i d-iruḥen ar Fransa neɣ ar l'Europe, partout, un peu partout di l'Europe, ruḥen-d, ils sont en train de pourrir, de pourrir le lieu anda ttɛicin. Aucun respect ama i tmeṭṭut, aucun respect ama i umɣar, aucun respect ama ccɣel, c'est des sauvages. Wallah, ar am akkenni di la jungle i ten-id-tessufɣeḍ. Ulac leqder, ulac nnif, ulac lḥerma, ulac tirugza, ulac sser, ulac, ur sɛin ara, ddehhimen am ileɣman. Ad dehhimen am yilfan. Ur sɛin ara akk azal, ur sɛin ara, u yerna ur ɣrin, ur fhimen, ur ssinen, ur ttwalin, ur ẓerren, ur sellen. D dhem kan. Aɛeggeḍ neɣ qqim. Ar d as-tiniḍ, ar d as-tiniḍ daxel umadaɣ iɛacen toute leur vie. Am akkenni ur sɛin la yemma-tsen, d ibaṭaren, am akken ur sɛin la yemma-tsen, la baba-tsen, aucune éducation, ulac rien du tout. Mais vraiment, c'est incroyable anda nessaweḍ tmurt n Lezzayer-inna, ṭṭḥaḥna tmurt n Lezzayer, anda ssawḍen les jeunes-nneɣ, anda ten-ssawḍen msakit. Yettɣaḍ-iyi lḥal, mačči, bon, yettɣaḍ-iyi lḥal ɣef Leqbayel-nni itteddun yid-sen, yettaken afus. Xaṭer aṭas n Leqbayel i ttwaliɣ reggmen neɣ ṭṭeyyiḥen, neɣ rekḍen laṣel-nsen, donc, ma terkeḍ laṣel-ik, terkeḍ yemma-k. Tterfaden wiyaḍ. Tterfaden, ma ak-yini yiwen, je suis kabyle algérien, c'est-à-dire tebɣiḍ ddel. Qu'est-ce que tu fais en France? Ayɣer ur teqqimeḍ ara dinna, a mmi-s n leḥram? Amek dinna trewleḍ-d, dagi tugadeḍ ur tkeččmeḍ ara? Ha, ta l'énigme-nsen. D wagi l'énigme, d wagi d, ur ẓriɣ amek ara s-semmiɣ akkenni tura, d wagi d akadna. C'est-à-dire, dinna, ur yufi ara iman-is. Donc, irewled, irewled, skerhen-as lḥayat-is. Lameɛna, dagi, ilaq ad ten-id-icekker bac ad yuɣal ar dihinna. Ad imi yesɛa lekwaɣeḍ, ad yuɣal normal. Wagi d taḥraymit, tagi l'hypocrisie. Tagi ur teswa ara, tagi. Wagi d, ur ẓriɣ ara d acu-tt tagi. Gummaɣ ad tt-fehmeɣ. Dinna, skerhen-ak lḥayat-ik, trewleḍ. Tezger-d lebḥer. Neɣ tuɣeḍ-d lviza. Lviza ad t-id-taɣeḍ, taflukt ad tt-id-taɣeḍ. Kulci yettuxellaṣ dihin. Umbeɛd mi d-tewwḍeḍ ɣer dagi, trewleḍ-d ɣef tneslemt, trewleḍ-d ɣef la dictature, trewleḍ-d ɣef Tebboune, trewleḍ-d ɣef Cengriḥa, trewleḍ-d akk ɣef l'Algérie-inna. Awid ama wid i tt-iḥekmen, ama wigad tettɛiciḍ tkerheḍ-ten, ur tezmireḍ ad ten-tsupportiḍ, puisque aql-ak tsupportiḍ lmut i lebḥer, tefkiḍ acḥal iṣurdiyen bac ad d-tewwḍeḍ ɣer dagi, umbeɛd mi d-tewwḍeḍ ɣer dagi, qat ilaq ad uɣaleɣ ad ẓreɣ yemma, ilaq ad uɣaleɣ ad ẓreɣ baba, taḥya Tebboune, one, two, three, vive l'Algérie, ḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-k, a l'hypocrite. Ma ulac one, two, three, vive l'Algérie. Trewleḍ-d sina, bqa ɛla xir, xdem ayen, xdem aẓekka-inek dagi. Xdem aẓekka-inek dagi. Neɣ ruḥ ad tkecmeḍ ɣer le MAK. Va t'adhérer au MAK. Ad tɛawneḍ le MAK bac akkenni ad tuɣaleḍ, ad truḥeḍ ɣer tmurt. S winat, s tirrugza-inek, s nnif-ik, mačči ad tuɣaleḍ d rrxis, ad k-ttwalin nutni même ad ttaḍsan fell-ak. Ad s-qqaren, nserwel-it, yebɣa ad d-yuɣal ɣur-neɣ. Nserwel-it, nrekḍ-it dagi, nbecc-it. Tura yebɣa ad d-yuɣal ar ɣur-neɣ dagi. A ddin n Ṛebbi-nwen, ay lǧens, ay ifuḥanen, ay iṭeḥḥanen. Mi d-tewwḍem rrif n lebḥer di Marseille, di Espagne, ad truḥem ad tekkatem iqerrayen i lqaɛa, ad s-teqqarem, "Ya Ṛebbi, aɛṭik ṣṣeḥḥa." Amek aɛṭik ṣṣeḥḥa? Amek iserwel-ik-id ɣef yemma-k, u yerna s-tiniḍ, "Ṛebbi, aɛṭik ṣṣeḥḥa"? Lukan ay d-iserwel Ṛebbi ɣef yemma, mi d-wwḍeɣ ɣer Espagne ad s-ṣelliɣ. Ad s-iniɣ, "Iḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-k, a Ṛebbi, ayɣer a keččini d mmi-s n leḥram tesserwleḍ-iyi-d ɣef yemma? Inɛel ddin n Ṛebbi n baba-k, a Ṛebbi, keččini tefkiḍ-iyi lmut di lebḥer." Akka ara s-iniɣ. Ur s-qqareɣ ara di Allah, Allahu Akbar, aɛṭik ṣṣeḥḥa Ṛebbi, tesselkeḍ-iyi-d. Mi d-tewwḍeḍ umbeɛd, mi d-tkecmeḍ kan, ad tuɣal ad tettnadiḍ fell-asen diɣent. Ha? Raḥet ad tqewwdem a weddi, bla Ṛebbi ma fehmeɣ-ken akk. Ɛerḍeɣ ad ken-fehmeɣ, gummaɣ. Lmux-iw yeḥbes. Bla Ṛebbi ar yeḥbes d lmux-iw. Bla Ṛebbi ma ẓriɣ anda tetteddum, ma ẓriɣ d acu tebɣam. Taḥya Lǧazair di Fransa. Inɛel ddin n Ṛebbi imawlan-ik, qewwed syagi. Rran-k syagi. Qewwed, taḥya Lǧazair, ruḥ taḥya Tebboune-ik. Qewwed syagi, inɛel ddin ḥeččun yemma-k, a mmi-s n leḥram, a mmi-s n lqeḥba, ay aqewwad, ay aṭeḥḥan. Qewwed syagi, ḥareq ddin n Ṛebbi n baba-k. Ara